Edukashon. Konservashon di nos historia. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasaura. Bon bini na Beku. Esaki ta bo programa di historia, di kultura tambe. E ta e programa di naturalesa. Tur djasabra nos ta kombersá un tiki ku un persona i nos hendenan ta pendiente. Mi sa ku den sùit ei hendenan ta prepará ta warda Beku i rònt Boneiru. Mi ta menshoná nòmber di un hende ku ta pidi mi pa mi menshoná su nòmber ku ta Hilda. Hilda Feliz djasabra, Hilda na Rincon, Hilda no ke pa mi menshoná su adrès i mi no ta menshon'é tampoko. Pues tur hende rònt Boneiru felis djasabra. Anto pafó di Boneiru, esnan ku ta leu for di e frontera aki, felis djasabra pa boso tur. Bon bini no Beku. Boris Moru, mi kolega Chon Teodoro manera semper ta huntu ku mi. Chon kon ta? Bon dia Buis. Boris, nos invitado e, mi menshoná su nòmber, durante sa ta ken. Pero mi ta laga mi menciona su nomber aki rato. Boris. E tambe ta cuminsa cu boy. Boy, Boris. Si. Pues di mi parti tambe bon dia. Awe ta un diasaba un poco cayente pero mi ta mira poco nube na alto ey. Por ta cu speransa cu e por spat. Maske ta algun caminda na Boneiru. Di mi di mi tambe mi a topa amigunan cu ta scucha be cu tur diasabra. Entre otro nos amigo Willy. Willy ku ta semper sa topa e kanti awe ku su kasá Shirley i nan ta skucha tur djasabra mainta. Un saludo pa nan. Pacheco Rafael tambe pasa grita mi, el a bisa mi ku e ke bini den Beku. Mi di nos ta wak den e dianan aki ku nos ta evit'é. Pasta en keda sin bini. E mes a bisa mi ke el mester ta bini. Pero awe ta bira un djasaba tambe interesante, e kosnan nos ta bay kombersa i trese dilanti. Sí, ya tin bia hende nan mes ta pidi pa bin pero tin bia tambe ora ku e momento yega hende ta e ta hala atras òf pa un motibu òf otro e no ta laga mi sa na tempu ku e no por bin òf e no ta bay bin. Pero mi ta spera ku e hende ku siman pasá dos siman pasá Ku tabata pendiente pa kinan ku e ta prepará pa ora ku mi hasi un yamada riba dje ku e por bin pasobra el a bisa ke tin hopi kos di konta. Dus si bo konta mi pafó e no ta importante, paden aki den bo tin konta mi anto ora e mundu ta skucha mi. Pero nos invitado ta ei anto nos bay kombersá kuné. Nos invitado ta Boy. Boris. Nos bisa Boy, Boy Boris a. Boris un. Tin Boris hopi Boy dos. na Boneiru en nan lo bisa ta kua Boy, pero nan Boy, Boy di Beku. Si. Nos bisa Boy di Beku. Boy, bon bini. Konta. Trankilo, Boris. Kontento ku bo ta ei. So nos sa ku bo ta un persona hopi okupá. Ay no, e na kere. Na telefon. E na, e na kere ku okupá. Mi no ta okupá e ultimo tempo. No ta okupá? No. Ah, ya. Pero tin bia hendenan ta bisa nan ta buska kontakto ku nan ta haña kontakto ku ningun Ya, manera. straño. Pero di tur manera bon bini anto e dianan akinan mi ta kere mayoria hende lo a mira bo bo portret of lesa tokante di bo den media riba diferente plataforma. Anto ta tin un kos ku ami mes lo tin kuminsá na puntra bo awor di ki persona mi tambe mira mi tambe skuch'é. Ku ta di un nombramentu ku bo a risibí komo embahador. Anto e funshon ei ta un funshon sumamente importante. No, ma no yalurs boys. No, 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 boys aki bo ta yalurs. Mi boys, si ker bo bo bira consul por lo meno. Embahador, anto semper nos a tende manera embahador a tende nan ku ku tin un funshon importante ku un salario grandi. O boy. Kiko ta di e loke e nombramentu ei tokante di e fundashon di e ambulans Deseo Boneiru? Ta kiko e ta presis pa nos aki komprendé i pa nos oyente tambe komprendé bon? Bon, kuminsá salario gordo no tin, no tin salario mes. Pero ami ta kere ya tambe ta hende kuminsá splika ta hendenan ku a bin ku inisiativa, hendenan ku ta. Maneha e ambulans e ta un konsepto hulandes, na Kòrsou tambe tin e. Kaminda un hende ku no por no ta move mas, e ta malu, si e ta desabilitá òf e tin e ta den un fase poko poko pa bai fayesé. Si e tin un deseo pa ke ke mira realisá, nan ta pidi e ambulans, e ambulans ta bai ku nan na e un sierto lugá. Laga nos suponé ku ya dentro di poko San Nicolas ta bin, un hende tin deseo pa mira San Nicolas sikiera un bia mas den su bida, e ta tuma kontakto ku hendenan di e ambulans Deseo Boneiru ei i nan ta sòru pa e por bai wak yegada di San Nicolas. Esei ta esei ta idea tras di e ambulans Deseo. Na Kòrsou tin tin unu, el a bira esun di Kòrsou a bira hopi konosí pa e echo ku ta tin ta tin pasobra el a fayesé resien un señora ku tabata ya basta malu for di mas o menos dos aña i mei pasá kaba ku yama Bea Moed, e ta un konosido fotógrafo ku mi a entrevistá tambe pa e programa Herensia na un hospice na Kòrsou. E ta tin diferente deseo. Anto kada bes bo ta mira riba Facebook nan ta pone ku e ambulans deseo di Kòrsou AIB na sierto lugánan ku e kier a mira. Un di nan ta e loke nan ta yama e monumento di Sompiña ku tin na Bloemhof na Kòrsou. Esei mi ta kere ta un di e último bianan ku el a kore den ambulans. Anto e servisio ei ta eksistí na Boneiru tambe. Detayenan mi no sa. Nan ta nan ta operá ku donashon, ke mi ta asumí ku hendenan ku ta bai den ambulans di seseo ei tin gastu mará n'e pasobra tin donashon. Pero esei ta mi ta kere ta hende mes mester sali dilanti splika. E persona ku a aserká mi ta Mimi, Mimi Dongen di e hospice di Flamboyant den Tera Kora. Nan a pidi mi ku mi por fungi komo embahador di e ambulans di deseo. Anto nan a la traha un ber, hopi hopi ber, pa tur hende ku bai den ambulans un bia ta haña e ber, anto e ber ei nan a dun'é ya nòmber di e embahador. Di di mi anto ku bai ta keda kuné tambe despues. Mi tambe a haña un di e bernan ei. Esei ta básicamente e e idea. Anto siman pasá djasabra nan a invitá mi pa bin tuma e ber i anunsiá ofishalmente ku mi ta embahador di Ambulans Deseo Boneiru. E motibu ku nan a usa ta ku mi ta atendé hopi ku Hendenan na hospice por ehempel Flamboyant a hasi diferente entrevistas y entrevista ey cu hendenan cu tabata den e ultimo fase di nan bida. Y nan ta sa tambe cu ora bo ta entrevista nan, nan ta papia tambe tocante morto, nan sa cu morto no ta leu. Un di e personanan cu a hasi hopi impresion riba mi na Hospice ta un ta un señora ku ta yama Petra. Mientras tanto el a fallecé pero el a biba esei un casi un aña einan prome ku el a bin fallecé. Asina mi a entrevistá mas hende na na hospice di Flamboyant. Anto pa e motibu ei komo mi ta atendé tambe ku hende grandi nan a duna mi e honor pa ta embahador di ambulans di seo. Importante. Pues, si mi comprende mi mes, mi hende mester ta malu. Hende por tin un deseo, pero e mester ta malu pa por trata na cumpli cu su deseo. Ya, Ke si, men cualke si. hende bon por bisa, hesa, esaki ta un bon chance pa mi bay Cor, wak. cor keiru den ambulans. Masha si, masha dia mi ta tin gana di bay wak con ta na unda bo ta haci un peticion, anto kere cu e por bay. Di tur manera mester ta un hende malu. Si, si, nan tin malu of un hende disabilita tambe cu no por yega. Un un caminda e tipo di hendenan ei. Deshabilitá pero na na cas tambe por of e mester ta den Bon esei tur e detayenan mi no sa pasobra mi ta den e organisashonnan a informá mi mas o menos si di loke e ta e meta di e ambulans deseo. Ta un konsepto hulandes e ta na Hulanda parse ke ta hopi konosí i nan a risibí e ora ei un ambulans tambe for di Hulanda e ta akinan kaba. Preparando pa pronto e drenta operacion. Hopi bon. Dus esei mi ta kere lo ta lo ta bon kla pa e oyente ku ta ku ta ku ta mira òf e skuchadó ku ta mira tambe komprondé ku aki no ta un trata di un funshon ku abo ta bay sinta na un sitio gana un salario. Si, paso e palabra embahador ta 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 treki e por hiba den un direkshon kaminda ku bo Bo pensa hopi kos, bo bisa, ah, ta p'esei amo e ta skibi tantu kos, e embahador e ta bira. Embahador, diplomatico mi ta. Si. Diplomatico, no? Si, exactamente. Pero esei ta na banda di loke ku nos, loke bai, loke bai den naturalesa mainta tòg un tiki. Bo. Bo mes no ta no ta bai cana masha mas segun bo a comprende. Bo ta cana tambe. Si, ta ken ta ken bisa asina e. No, ama comprende cu ta hende cu ta ba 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 informante. Si, si. Rutanan anto bo ta sinti un caminda laga e nan cana no no rutanan ta conoci caba. No, no, no. Aba la Bahama djadomingo so. Tin cada un di e rutanan ei toch tin un manera un coordinador un hende cu ta. Ku ta atendé ku bo ke bai kanta tal i tal ruta ta ku tal hende? No, nos un grupo, nos tin un grupo di un par hende ku a sigui e ultimo kurso di historia ku mi ta tin e aña aki, kuminsamentu di aña. Anto den e kurso ta inkluí un kaminata. Nan a kana, nan a gusta i nan di si dikon bo sigui kana riba tur djadumingu. E grupo a kuminsá chikitu, a bira grandi, hopi grandi. Te ku mi tin mi tin ku stop pasobra nos tin un app group. Nos ta idea mi ta informa un of dos dia adelanta na unda nos ta bai ku bo mester bin ku paña mondi of gewoon normal si ta kaminda ku nuku nos ta kana. Anto e ora nos ta kana den e grupo tin sort di hende tin abogado. Aprende e abogado Anneke van Tol, e abogado, e ta mas o menos, laat mi bisa, e vice lider di e grupo, ke e ta atende hopi kos, mi ta konsulta kuné, anto tin bia e ta pone den e app group, mi ta inform'é si por bisa ku nos ta bai tal i tal kaminda, anto e ta hasié. Y ya tur soort hende tin den e grupo ey. Tin te hasta un hues cu ta traha na Boneiru aki nan cu tambe a bin un curso y cu su casa tambe ta ey. Loke mi ta haña hopi bon pasobra e ta e ta siña conoce Boneiru. Bo comprende? Nos a papia riba hopi aspecto, mi ta splica splica e grupo por ehempel tocante cabrito, ki importancia e tin pa e conukero, tocante ladronisia, mi ta kere ke ta capta e e mensahenan ey ora cu e casonan pa pa trata. Asina tin hendenan di tur disciplina den e grupo tin tin dos tambe di nan cu ta Imka cu Miriam. Nan tambe bin e curso cuminsamentu di aña, anto nan ta bay hincando, buscando algun di e rutanan ey cu nos a cana, asi nan por por bisa ki rutanan cu mas hende por bay cana riba nan mes, bo sa. Y tambe bin cu un publicacion, un buki, tocante rutanan. Por ta scoge diesdos ruta, anto. Bo tin un buki, bo ta bai ki buki, bo sa kiko bo ta topa, tal palu, tal palu di Guayacá, nan ta us'é pa ki tal i tal, asina ei. E konsepto ei, e idea ei mi a hañ'é for di Kòrsou, for di un Un mucha homber cu yama Javier Diaz, e ta sobrino di Roger Gijsbertha. Anto un dia e ta na Boneiru, el a pidi Roger ke por bin cana cu nos. E ta un persona hopi bon den den conocemento di para. E ta cana cu su buki di para. Anto el a bisa cu na Corsou e ta di un grupo cu yama Uniek Curaçao. Nan tambe tin, nan ta cana cu publico. Anto nan tin un buki cu ta cubri e area di banda bou, ora cu nan ta trahando uno pa banda riba. Anto esey si mi ke traha riba dje. Anto e dos personanan ey ta tras di e e publicacion ey. Esey ta pa pa wak. Pa publico por ta esey bo ta referi ne mi no ta organisando hopi caminata mas nan dos aki si ke bay organisa pa publico lo mi bay den cuminsamento cu nan y poco poco nan tambe take over pasobra hopi bia nos tin idea no bo escuta boneriano so por haci cierto cu nan. Ami ta ami ta bisa mi ta bisa ku esei no ta e kaso. Bo mira hendenan ku a skibi e bukinan di naturalesa di Boneiru, di historia, no ta boneriano, pero nan a hinkra mes asina bon den nos den nos den nos naturalesa ku ya. Bo tuma un Gerard van Buurt, e no ta un un makamba eigenlijk, pero ta un yu Kòrsou, famia Joubert di Boneiru, ta un persona ku a saka basta buki tokante naturalesa, Pater Brenneker tokante kultura i historia. E hopi bia ta hendenan ku tin mas interes pa e tipo di kosnan ku nos mes. Pero ki ki ta motibu ta kere ku di nos parti tin ménos interes? Ami no sa, bo sa, ami ta, ami no, ami no sa. No sa kaba? Kon? Laga mi na wea pa ora. No, no, por ta, por ta, por ta, bo nan sa, pero mi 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 sa ku bo bin ku nan, bo por tene un quiz, por ehèmpel. Anto bo por hasi pregunta, bo nan ta bin ku, anto nan ta bisa tin bia mi sa tambe kinan ta pensa, mi sa ku e kens boy nan ke ta papia, pero loke mi ta papia mi ta bisa kada bes ta loke ami a inventá. Si mi sa ku mi a papia ku 3000 hende grandi. Tokante tur sorto di tópiko. Anto ta e informashonnan mi ta usa, mi ta lesa tambe. Òf mi tin mi tin un biblioteka ku mi por konsultá. Ke men loke mi ta papia aki ta mi ta inventá nada. Mi ta e simplemente mensahero. Loke hende nan a papia, anto tur e programa ta grabá. Ku bo puntra mi ki palu bo mester usa pa kima karbon, mi sa. Zuiver. No pasobra ami a kima karbon, pero mi a papia ku diferente hende ku ta kima karbon. E e klave den e kos aki ta puntra, puntra, puntra i sigui puntra. No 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 asumí kos ku sa. Esei ta ta e klave puntra anto ku lesa simplemente. Anto e hendenan ku ta bin hopi bia nan ta nan ta hasié, nan ta nan ta puntra, nan ta lesa. Mi na bo un ehèmpel no, ora ku mi organisa e kaminatanan públiko tur hende por bin, mi ta repará ora ku tin. Holandes europeo ta bin mas tantu, nan nan ta bo sa nan nan ta pidi por bisa pa e caminata no caba. Al contrario, ora bo bin cu hende local, nan bisa amo solo cuminsa kima kima yen rama kier no yega yega pa caba. Chon dame sa esey, chon yega no para biaha cu mi. Chon dame ta reclama? No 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 no, pero chon yega no para biaha cu mi. E na kita cana sin reclama. Nan cana pa caba. Si, ban bo sa ban. Pa para na un palu pa mi duna un splikashon kana bai nan ta interesá òf no? Sí, òf bo ta haña bo ta haña un laga nos yam'é un artefakto bo ta bo ta bo ta kohe bo ta para un ratu wak ta tin unda ku wak un tin mas ku nan bisa oh bo keda atras asina lihé bo nos bai Asina sí. E kos ku bo a haña e opheto ku bo a haña tin bia. E ta bisa otro hende nada, pero cierto hendenan si. Meneer Boy ta bisa por ta tin un hende ta bini djafó, el a haci cierto investigacion caminda e tabata, el a bin mira algo parecido tambe cu el a haci, e ta para keto cune. Anto e cos ey ta nifica e informacionnan, e tur e cosnan cu bo por pone den buki cu lo por yuda yega na cierto nificacionnan y splicacionnan. Asina mi ta kere. Bo tin rason, John. Asina ku ta bai. Rosan, por ehèmpel, ta den e programa. Rosan Jansen di Kòrsou e ta. Anto e ta, ora nos a kana, e tambe ta den e grupo ku ta kana tur djadumingu. Semper e ta keda atras. Pasobra e ta mira piedra, e ta studia nan, bo sa, esaki, esaki ta un kwarts, esaki ta un agate, esaki ta, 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 ta. Tur sort di piedra ku tin na Boneiru. Anto e ta haña piedranan hopi úniko. E mes a splika. E ta asina importante ku den e buki ku nos a saka di landschapsbiografie di kuater plantasje di Boneiru riba kua tambe nos a papia huntu ku Emma, el a duna un aporte hopi grandi. A base di investigashon ku el a hasi. Enton semper bo mester ripará, e ta bisa no ta misa, pero e tin kontakto ku universidatnan di Wageningen, ku Leiden, mi sa kiko mas. Anto nan ta rekonosé. El a yega di diskubrí na Boneiru ku un kabaron ku nunka. Un tipo di kabaron ku nunka nan tabata sa di su eksistensia na Boneiru, den un dam. Den un dam den Bolivia nan ye. El a mand'é Hulanda, saka potrèt pa menshon'é Hulanda, kabaron bai keiru te Hulanda. Anto nan a Esei ta tin strès pa muri. No, no, nan a keda pa publik'é den un publikashon sientífiko. Anto e kos ta hasi ami orguyoso, bo sa, pasobra tin hende den grupo ku ta Interesá i nan ta sigui sigui puntra, sigui investigá, buska ekspertonan tambe pa bin kontinuá ku ku investigashon. Den e landschapsbiografia riba kua nos a papia, Nos a atende hopi ku e asuntu di pos, rooi, dam, tanki na Boneiru i e tin ya dor ku e ta traha na web e ta atende ku awa ku kone na aden tambe nan tin sierto informashon ke men di tin hopi trabou pa hasi riba e tereno na Boneiru investigashon i dor di fo'i Cubo nos ta logra haña hopi hende ku ta bin djafó tambe pa hasi investigashon den nos archivo, den nos biblioteka i nos a manda nan tambe hopi bia serka hendenan ku sa mas di nos naturalesa. Importante chon. Sí. Loke tambe mi ta admirá loke ku bo ta hasi. Ku e kanamentu ei bo ta haña ku a atraé hendenan tambe ku a lanta hopi tempu den kunuku di nos edat òf por ta asta un tiki mas hóben ku nos ku a pasa den e trayektoria di ku hendenan ta bisa awendia ta trabou duru ta tin e tempu aya ku garoshi ku kiko huntu ku nan tata ku nan welanan keseinan anto awor ku tin e posibilidat nan tambe a hala seka. Anto e hendenan ei tambe konsientemente nan por kompará awor e tempu ya ki ki palabra ta wòrdu usá, kon e ta wòrdu usá awor. Poko dia mes mi ta mi pastor mi sintiendo mi ta bira puntra un un hende di ya trinta aña ei mi ta puntra bo sa ki ta konoskat? El a keda wak mi el a keda wak mi anto. Eri mi mester a splik'é kiko ta konoská. Anto e típiko nan asina, bo a para ketu un ratu pasobra e kos ei ta asina normal pa bo e tempunan ei, pero e kos ei tambe a muri bai poko poko e nòmbernan spesífiko. Nan ta nan hopi bia, nan hopi bia nan ta palabranan arkaiko. Anto tin tin investigashon a tuma lugá. Mi ta kòrda Mavis Abrahams huntu ku Melissa ku tabata traha na SGB. Nan dos a hasi un investigashon di palabranan arkaiko di Boneiru. Nan a bai seko bini unda ku segun nan a bishita ta Chemi. Chemi ta tin un lista di palabra, palabranan ku bo no ta tende mas, ku bo no ta usa mas. Ta un tereno ku bo por sigui investigá mas riba dje tambe. I tin tambe mi sa ku tin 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 studiante di papiamentu pa bira haña e e e e e akta di papiamentu ku a investigá loke nan ta yama slang ke men palabranan ku e hóbennan ta usa sèswa usa e típiko tambe tin investigashon a tuma lugá ke men tin hende ta investigá aki i aya na Boneiru. Pero mi ta kòrda ku ántes aki den mes nos sa bin ku Rudy ta tin un lista ku nos tur ta bin ku palabranan por ta ku na kas nos ta skucha nos grandinan tur ta hinka e palabranan ei den e lista pa wak ta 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 nan nifikashon anto ya dikon nan a kai pèrdè dikon bo no ta tende palabranan ei mas. Bueno den den mi programanan herensia mi ta hopi bia bo paña hopi di e palabranan ei. Bek. Manera un palabra manera maká. Bo sa kita kita maká? Maká. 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 Maká ta wende bo sa eksperto. Baké den bo sa wak bo ta bo bisa kita maké den as. Of ta tin anda referí na un kos. Ay ta fásil kos ya. Maká, maká, maká ta mi ta kòrda kla kla ta un si un manera Rincon a usa palabra segun ta Santiago su fam ta ta. Anto el a bin ku mas palabra ku. Awendia no ta ei mas. Anto kon aki bo por bo por investigá nan, e programanan ta ei. Bo por pidi nos un link di YouTube òf Topi bia nan ta riba YouTube kaba. Loke no ta ei, bo por puntra acerca nos, nos ta bira traha un link ku bo ta haña bo so ku bo por wak ku bo ku por buska mas informashon. Ke men tin hopi tereno pa pa investigá. Mi ta lamentá ku no tin hopi hende ta mustra interes pa Hasi investigashon hende Boneiru mes a trobe mi ta bisa nan ku ta hasié te nan ku ta bin chafó nan ta bin buska informashon por ehèmpel tin tin un meneer a tuma kontakto ku mi ta trahando un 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 tesina un skrepsi pa Tokante trahamentu di barku. Na Kòrsou ta tin trahamentu di barku, pero na Boneiru tambe hopi konosí, Kashi Krana ku hopi mas. Ta e tipo di hende bo ta haña. Anto mi ta kontentu ku nan ta hasié paso asina bo ta haña mas informashon. Pero e kos di nos ta por ta esaki ta un poko Nos no a lanta ku tantu kuen di buki ku skibimentu. Hendenan ku a lanta den e kos, e mayoria di nan manera bo mes ta bisa ta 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 estranhero, ta hende ku a bin djafó. Mi por kòrda tempu ku ku un persona e no na bida mas, el a puntra mi, e tambe ta kere skirbi ku kon e mes unda tin kuminsa pa skibi un buki ku e titulá Bootmakers van Bonaire. Pero e abra muri Dick. Bo ta bo ta kòrd'é? Dick, kua Dick esei ta? Kasá di Mavis. Ah, oke, si. Dick Dissel. Si, Dick Dissel. E ta kere skibi un buki, el a papia ku mi, pero no a dura masha tempu despues ku el a fayesé. Si, mi tin, mi tin, mi tin grabashon di nan ku a traha den den e sektor ei. Gabriel Marchena. No No herencia pero den programa den entrevistanan cu basa cune Chilan Muller cu a traha na diferente clip manera nan ta yama nan clip na unda ta traha barco y asina tin mas hende cu cu ta cu a entrevista trahadornan di bela pa pa barconan di bela antes Tin informacion, tin informacion. Hopi hende no sa, pero Kadaster por ehempel tin un lista di e barconan di antes. So ta einan bo mester a registra barco. Mescos bo ta registra un un avion, un avion di Boneiru, bo ta registr'é na Kadaster. Anto einan tin un lista di e barconan di antes. Si tin mas cos. Bo tin awendia no. Tin hopi, tin tin un tin un website ku yama Delpher punt nl, del Delpher ku ph punt nl. Einan no bo por bai buska den den kurantnan ku a sali antes Amigo di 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 nos islanan tin e kurant tur Amigo ku a sali for e tempu ku nan a kuminsá ku e kurant Amigo ei bo ta bo por yega na e artíkulonan. Bo ta bo ta gewoon. Search, manera nan ta bisa, bai riba e website, search barku Endeavour. Anto bo ta haña pone Rainbow, bo ta haña un artíkulo òf Rainbow, schip Rainbow. Bo tin ku usa mas palabra tin bia. Bo ta yega e ora ei na sa ku e barku Rainbow a pega ora ku e tabata drenta haf di Kòrsou. Kechi Rosario no tabata kapitan di e barko na e momentonan ei. A tabata tur e detaye, tur e tur e relato di loke a sosodé. Bo ta sinta skirbi komo mi ta pensa. Awendia tur kos ta alkansabel. Nan ta nan ta na na bo alkanse. Antes en como a kuminsá si kon aki no ta tin internet, no ta tin Delpher, no ta tin nada. Awendia bo ta haña konei hopi fásil ki bo si bo sirbi di famianan di antes bo ta bai bonairefamily dot com, bo ta bai We Was We. Ta un website masha bon mes, asina tin mas. Awendia bo ta sinti na kas skirbi tur e kosnan aki. I bo ta bisa ku ya Felix Nicolaas por ehèmpel ta skirbi un buki di no sali ainda mi ta kere otro luna ta sali tokante di Parokia San Bernardo. Keme tin hende lokal ku ta hasié pero bo mester tin tempu, bo mester tin gana, no kere ku bo ta yega haña tur kos mesora, bo mester dediká tempu investigá. Mi por tin dos tin mane laga mi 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 tuma komo ehèmpel LD Gerards. A sali un buki tokante LD Gerards, René Roders, ku ta un hulandes europeo bibá na Boneiru, a skirbi e buki aki. E informashon ei, tur e informashon ku tin ei den e buki ku el a saka ta, e tambe tin un vershon di dje si, ta for di un buki ku yama De Memoires van Tatais, ku LD Gerards mes a skirbi laka atras. Nos tin ku e añanan kaba den nos archivo. Ño ta bini bin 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 sikiera puntra si tin algu tokante LD Gerards. Nos tin henter e kolekshon di foto di LD Gerards. Anto el a usa nan tambe den su buki. Alrededor di 3000 foto di LD Gerards ku el a kolekshoná. I tambe di su mes el den bisti na San Nicolas, el den den Staten, na Hulanda, ronde tafel conferencia, yen yen di yen di informacion. El a scribi e buki cu yama LD Gerards. Anto tin un guy tambe cu a scribi un buki di Golden Traitor, de Gouden Verrader. El a haña hopi informashon serka nos. Anto asina bo por sigui menshoná. Pero ami ta lamentá ku nos mes hendenan no ta tuma inisiativa pa hasié. Anto pero si reklamá ya nan ta bin for otro lugá skibi no ku nan pero nos e informashon ta ei. Fácil pa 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 mi por splika nan, mi por splika nan zuiver usa te semper te dia pa mi hasi mi a papia ku Emma di Fui Cubo pa mi nos mi tene un anochi di informashon pa esnan ku ta interesá pa skirbi riba kualke tópiko anto pa splika nan kon kiko nos tin ki buki nos tin ku nan por konsultá, kon nan por yega na sierto websitenan. Ami semper mi meta ta ta no busku chon pa kompartí. Kompartí, no tene kos pa bo so. Pasobra tin hende ta hasi ko'i no. Nan ta, wak, konosementu ta poder. Nan ta bisa no les kennis is macht. Ya, ta mi so tin ku nai usa kiko bo mane anto. No dañ'é tampoko. Ami no chon sa, nos tin un biblioteka einan di 6000 buki ora ki ku tin di aber ku tur es islanan antiyano ke men bo ta haña tur informashon ei tur hende por yega einan. E potretnan tambe tin un par online masha tiki ni ni 5% di loke nos tin pasobra nos tin kolekshon di hende. Bo ta por pone nan fásil ei riba. Pero si bo ke un potret spesífiko, anto pa un buki ku bo ke publiká, nos ta sòru pa bo hañ'é. Nos ta hasié por nada. Kontrali na tur archivo na mundu, einan bo mester paga pa bo por haña un foto ku ta den nan kolekshon. Anto hopi sèn nan ta nos ta hasi ko'i por nada te ainda. Pero ami, ami no. Ami hopi biaha ta bisa no ta. E ku no ta hustu. Osea, nos ta invertí sèn pa digitalisá e fotonan, pa kumpra nas, pa warda nan riba dje. Anto bo ta, e ta hustu, e ta hustu, pero ami ta semper ta bisa no, laga nos mantené asina. E ama ta bisa hopi bo moet kobreren, e ku usa e palabra ei. Pero e tin rason, pasobra e ta mir'é di un manera. Esei lógiko. Ke men pa ora hende bin buska paga algu? No, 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 no pa potret por ehèmpel. Pasobra tin tin potret ku di nos mes ami tin ta kolekshon. Mira si bo ke tin kolekshon di na Kòrsou Fischer. Fischer a pasa e potret ei pa Archivo Nashonal. Nan ta warda nan anto nan ta kobra. Si bo ke un potret di Fischer di Boneiru e famoso potret. Serka banda di dos pos ku un meneer riba un buriku, un mucha bon chikitu ku yama ku ta Elisabeth Cecilia segun mi. E potret di kolekshon Fischer e ta, asina tin hopi. Ami dor ku mi ta tin hopi kontakto, hopi relashon, mi ta koperashon, mi ta koperá hopi tambe ku Archivo Nashonal na Kòrsou, mi por a disponé di e fotonan ei sin mester a paga pa nan. Pero si bo bai bo ke un un potret di Fischer, bo ta haña riba nan website tambe, pero na un resolushon hopi abou ku bo por usa den un buki por ehèmpel. Pero bo bisa nan si mi ke e potret ei na un resolushon altu, mínimo 300 dpi pa pa buki, pero bo tin ku paga e ora p'e. Kolekshon Fraternan di Tilburg mesun kos, na Hulanda. Bo tin ku paga, bo tin ku paga. Nos no ta, nos no ta kobra. A mi ta lástima ku gobièrnu no ta realisá esei. Nos ta bringando pa añanan kaba pa haña un kontrato di kuido, un zorgcontract mas rasonabel, mi ta bisa mas haltu, mas rasonabel, manera ku nos por paga hende pa scan potret, digitalisá. Bo mes a digitalisá kasèt, por ehèmpel, identifiká potret, kolekshon di heit, 20.000 potret segun mi, ken ken hende ei ta. Tin algun ku nos konosé, pero ora ku mi ta bezig ku dos persona ku a trapa heit ku ta Lucille, Lucille Abdul anto ku Roosje, mi mi ruman, wak si bo sa un par di djasabra asina ku nan por bin, anto nos ta repasá e fotonan i bisa nan, boso ta kòrda ken e señor ei ta, ken e meneer ei ta, kiko e foto di e okashon ei ta. Ta asina nos ta, mi ta bisa nos ta chambuká. Ku ku boluntario tambe. Atrobe nos tin un par di boluntario na Fo'i Kubo. Nan ta hulandes europeo. Un di nan, Jenny Pourier, ta hende lokal. Anto bo tin ora e ta na Boneiru, Rose Pourier, ta biba na Hulanda pero e ta aki e ta bin. Mi ta bisa kiko ta falta nos nos mes hendenan. Bo sa pa ofresé trabou boluntario nan ta paga pero nos tin hende ku ta bini Joost Latier, Paula ki mas nos tin nan nos tin mas nos tin mas di ku ta bini nan anto yuda nos a registrá buki ami ta haña ku e hopi hopi lamentabel sa ku nos mes hendenan no ta. Kisas bo esei enkurashá nan mas tantu? Pero nos ta no, hasta no ta ta enkurashá enkurashá abo ki gewoon ba bini un dia chon nan be bini pa graba herensia pero bo tene ke graba herensia nan so nan a pensa kuantu e ta paga. Chon kumpra ni un sèn nunka ami kumpra ni un sèn pa graba ni un herensia. Mi tampoko no cobra ni un cent pa nada. Pa Beco tampoco. Mi a Beco mi a cu 20 aña segun mi nunca mi a cobra pa un cent pa pa bo ta bo ta duna un ora di bo ma dja sa bo ainda bien kinan mescos cu boso ta haci. Mi ta contento boso sigui den mi pasonan. Si, pero nos ta nos ta mas bieu cu bo si. Mi E pasonan ta ese pero e ta lo tra. No, so bo so bo so lanta lanta mainta djasabra mainta bin keda amo sin sin koffie nada Feliciano ta keda no ora Boris ta keda nunca mi un koffie como ne. Si, mi ta kere ku e hende falta un tiki mas push un push den su lomba i pe bai den direkshon. Ta trata nan e push aki den e programa aki. No kere ku tur kos ku hende ke logra mester sen. Bo por logra hopi kos. Tin kos asina. Ya, pa mi ta asina incomprendibel, no? Mi sa ku ta e palabra korekto, pero tin hende ku mi sa ku tin hopi informashon. Anto te awe ainda un logra mi pa mi a bis'é wèl sikiera konta mi sikiera di di un la bini ken e ta. Mi sa ku tin masha hopi informashon di Boneiru, di Kòrsou tambe. Pero no tin un manera pa mi por convence. Kiko e ta? Ante hende ei mi ta bisa ta hopi yama e ta bai un cantidad di informacion cu ta balioso. Nos tin oyente? Oyente bon dia, bo ta den aire. Bubu, Chon y tambe Boy. Ta boy di nos Bonoriano, no? Sí, sí, sí. E koral, e koral. Sí. Boy, bo sa, bo a trese un punto hopi dilanti. Anto, bra, mi a haña un sintimentu ku abo ta un hende, ami no ami, bon, di mi parti to, pasobra bo mes ta bisa ku tin hopi hende ku no ta gusta bo, nan tin rabia riba bo, pero ami no ta mira bo ei un kos malu ku bo ta hasi. Bo ta trese algunan korekto. Anto kos ku ta duel mi hopi ta dikon un hende ku ta hasi algu ku ta bon nan por tin rabia riba dje. Mira un sakrifisio ku bosonan ta hasi tur dia djasabra, tantu bubu chon, mucha men, abo tambe. Awor mi ke puntra bo, boy, no tin ningun fundashon, mi tene masha fundashon ta lanta ku nan ta sostené nan, duna nan. algu pa e bon trabou ku nan ta hasi. No tin, mi ke tende di bo mes, i no mi so, pero e pueblo tambe ke tende di bo, ku no tin ningun ku ta bo mes mester chumba ka pa bo saka bo pan di kada dia. No. Sí, pasobra bo sa kiko, manera aki na no, na mi kas aki, mi señora tende ku mi bisa bo por ta bo no ta kere. E tin por lo menos un treshen kunta mas. Ku e tina ku bo pasa bo no sa mes. Pero e tin un kontakto ku e bestianan ei, ku e bestianan ta bin tur dia, e bestianan ta para, nan ta molestia ningun hende. Nan ta para warda ora ku nan tin ku bin kome, nan ta para warda asta nan ta mustra tambe kon nan ta kria nan yunan. Si bo mira ku e bo a bisa, Karamba, mira ki forsa, ki deseo, ki bon ehèmpel Un bestia tin bo bisa e hende ntende aki na e mundu aki. Pero boy, tog mi ke trese esaki dilanti i mi ke tende di bo i mi ke pa bo duna Boneiru o rond e mundu mes un konseho. Bo sa boy, mi tin tres dia ku mi ta den Santana. Anto tin un un hende ku ta ku ta traha adena, anto el a pidi mi pa mi trese esaki dilanti. Lokual ku ta pasa, ami ta kuminsá na mi mes promé. Mi tata ku mi mama a kria mi masha bon. Pero kiko ta pasa, ta manera un kos ku mi ta lubidá riba dje. Mi ta no riba dje, riba nan dos anto. Nan a lanta nos bon, asta mi nan a pone un dak pa nos kada un biba bou di dje. Pero boy bo sa no ku Santana ta hopi deskuidá. Ku serio! Anto mi keda puntra e pueblo di Boneiru. E hendenan ku a lanta bosonan ku boso mes a bai tera, boso no ta kòrda riba nan mas. Boso no tin kòrbon tur dia pa aña. Boso no por bai sikiera bai limpia nan kèldernan. Dikon asta tin trabou? Ma mira trabou enan pasobra kòrbon ta basta hende tin de rai den. Anto mi ta bisa un hende por pone tin website, tin app, masha kos. Bo por pone nan por yama bo bisa bo bai limpia tal tal kelder, laga nos pone bo pone un dia bo por kumpra kobra bo salaris di dia. I bo ta haña trabou. Ningun masha poko hende bo ta haña den Santana pa nan kòrda riba nan ser kerí, ku ta nan mama, ku nan tata, nan rumannan. Mi ta keda teki nan, mi ke tene un kontesta di bo boy. Kontesta ta un hopi pregunta ku remarketing. No tin programa tambe di Santana tòg? Si, si, pero el a kuminsá ku Boneriano. Nan ta asosiá mi semper wei ku Boneriano. Extra. Anto mi kere e hoy bia ta esei ta e problema. Nan ta kere ku tur kos ku ta sali den korant ta tambe ta skibi. Anto e korant ta kritiko, kritiko kontra politikonan tambe. Mi a bisa bia pasá mi sa ku ta esei ta e motibu ku nan politikonan no gusta mi. Anto si nan ta den un posishon ku nan por stroba mi pa double cross mi nan ta hasié. Nan ta double cross ami pero nan ta Double cross a misa Boneiru. Pero ami no ta skonde nunka pa mi responsabilidat. Si mi ta skirbi un kos den korant, mi ta para su tras, pero bo ta mira e kolofon di Boneriano, ami no ta hefe di redakshon di Boneriano masha ten mas. Ta Natalie Evers ku ta hasiendo un bon trabou, un señora kritiko, anto e ta skirbi su kosnan. Loke ami ta skirbi na Boneriano ta kosnan simpátiko. Usa den paso di bòi, Palicuí ta konta su historia, Shantiwawa riba ròndu, ata kon par di otro artíkulo. Historico, mi no bai conferencia di prensa mas, mi ta bai niun niun caminda cu tin di haber cu mi no ta envolvi cu mi ta consehero si, mi ta conseha nan cierto cos, mi ta. Nan sigui bo conseho tambe? No, ta nan ta liber pa bisa cu nan ta sigui tampoco. Por ehempel, unico cos cu mi a bin bek ta haci ta bai corte, pasobra corte a cambia, awor ki ta tur siman tin caso penal di corte, tin caso civil, anto. Ta difícil por laga Natalie so, si e ta atendé korte. P'esei tur rato nos ta parti e kosnan. E ta bai mainta djaweps, djaweps tres merdia ami ta bai. I tin bia ta tin dos siman ku e no por a e ta e no por a bai, a bai dos djaweps sigui. Pero esei si mi ta hasi, pasobra mi gusta hasié tambe pasobra bo ta mira. E otro un banda di Boneiru. Loke ta pasa riba e isla aki ku ta kona hopi pasobra pa kere hopi tempu mi no ta bai ora ku mi ta bai tambe ta bira diferenshanan kon e krimennan a kambia kiko ta sosode anto e ta esei si mi ta lo mi sigui hasi esei si awor aki pasobra e ta e ta amplia bo Bo konosementu i bo bista di e otro un Boneiru ku Chon Bubu no konosé, Bubu a konosé tempu ei komo duanero, pero tin dos Boneiru no. Tin Boneiru bunita, karismátiko, pero ei tras tin hopi kos, ladronisia, kiebro, abuso di muchanan menor di edat. Kon ei nos ta topa ku nan den korte? Pa kontestá Ibi, esaki ku mas ei e pregunta Ibi a si pareu i nan. E fundashonnan. Asi nos nos a purba fundashonnan na Hulanda pa nos a logra haña pero ora bo haña sèn for Hulanda ta pa proyekto. Nos a haña sèn por ehèmpel pa a publiká e buki di landschapsbiografie. Nan a paga p'esei pa nos a hasi investigashon Emma mas tantu i tambe un instituto di Hulanda, Strootman Landschapsarchitecten, a paga nan. Nos a traha un dokumental di karnaval ku nunka no a pasa na televishon, pero dia diesun di novèmber aki ku ta entrada di karnaval a keda pa bai present'é un kaminda, Parke Isidel òf otro un sitio. Pa tur hende por mir'é. Nan ta paga bo un suma, anto bo ta tra'é, anto bo ta generá entrada ku e dokumental i Isidel mesun kos, Bonaire Overheidsgebouwen a paga pa nos tra'é. Pero tur ku mester hasi kon ei pa bo generá sèn, e otro trabounan ta para, pa nan ta kai atras. Oki nos tin 1200 kasèt di. Shon Julio, pa digitalisá. Ta bisa un dia nan a bin kontak pa bo, no pa bo hasi e buis, pa bo koordiné si pa nos. Paso e siman aki nos a bin papia ku Reclassering, wak ku nos por haña nan ku mester hasi kastigu di tarea, ku nan por hasi tipo di trabou. Pero mi stone pa koordiná nan i abo hasié kaba, bo por koordiné 1200 kasèt no ta wega. Shon yo ta graba masha hopi kos mes, konsiertonan na Boneiru, asina ei. Tin hopi trabou pa pa hasi i fondo, por ehèmpel e fondo di nan ta bisa kompensashon pa sklabitut. Te awe gruponan na Boneiru kasi no haña un sèn. Mi duna un ehèmpel, e siman aki a tuma lugá na Kòrsou un konferensha pa nan papia riba hustamente e fondonan ei. Unda nan mester bai dos tópiko ku a bin sentral dilanti den e konferensha ei ta archivo i biblioteka di Boneiru. Nan no di nan mes nan no tuma ni kontakto ku nos. Pa wak kiko ta lo nesesidatnan pa archivo. Ta te ultimo ora ku mi a yama puntra un hende a bin serka mi, anto mi a splika nan, nos a sinta mas ku dos ora pa splika nan kuné di komo no a invitá fo'i Cuba pa bai. No ami, ami ta bai, Emma por a bai. E konosé kos zuiver, bo manera. Pero no, no, bo aina ki ta ferfelu, esei mi ta tende hopi bia, bo aina ki ta ferfelu, negativo, critica, well, tende na afo, tambe bo ta tende afo. Pues ta bo ta bo ta bo ta stroba Boneiru. Bo ta stroba Boneiru. Pasobra mester mira un kaminda nos ta sinta tur di pròp einanan ku un ku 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 un edifisio pa pa ku nos archivo einanan. Ya ño ta realisá esei. Gobièrnunan ta haña kos di manera ta bisa den Eilandstraat nan ta usa hopi ekspreshon e ku ta ver van mijn bed. Pero instancianan internacional si ta reconoce nos, un UNESCO, boso mes ta tey, a reconoce e programa Herencia como Memory of the World, Memoria di Mundo. Den Caribe no tin algo asina aki, no tin un programa asina, otro lugar mi no sa, cu tin añanan ta bay caba busca informacion, warda informacion, historia oral di Bonaire. Mi ta kere ku mas o menos mi a kontestá Ibi riba par di su preguntanan. Sí. El a, el a, el a trese dilanti tambe e mentalidat ku ami a sinti esei den su, den su manera ku el a trese dilanti ku tin e mentalidat di si ami no por, niun hende tampoko lo mester hasié, solo ku nan un un smak asina nan a sinti ku ta si bo no por bo ta stroba un otro di hasié. Esei. Na Boneiru. Si, komo un komunidat chikitu por ta esei ta ketu bai. I awor aki kresiendo e kosnan no ta sali den un dos tres no. Ma ku e kos ta pasa. Prosesonan largu. E ku bo sa mes ku kume. Kon ta pasa riba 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 envidia bo sa. Pero tur hende tin oportunidat di hasi mesun kos ku mi ta hasi. Ken ta stroba bo di bai hasi i bai bai kuminsá un programa di herensia por ehèmpel. Ken ta stroba bo di hasié? Bai hasié. Mas mihó, mas hende pa bo manera. Pero ami por yuda, ami gusta e kos. E kos ta mi bida, ta mi pashon. Anto mi a warda tur buki, kumpra buki, buska usa potrèt. Wak, semanalmente nos ta haña kolekshon di potrèt. Siman aki un señor meneer Bas van Tol, e ta tin un kolekshon grandi di buki di òf foto di su tata di Boneiru. Anto el a bin el a opsekiá nos, slides nan ta, nos a tuma nan, nos ta laga digitalisá nan. Asina ei, Oswaldo Emerenciana, kolekshon di Lan Emerenciana, Lan semper ta kana saka su potretnan, anto poko poko nos ta nos ta scan nan, nos ta warda nan. Anto ke men tin hende, hopi hende tin konfiansa den nos tambe, pero tin un par di hende ku ta ku ta saka pia. Ta stroba. A salta e pia no. Tin tin hopi mas cos a sosode ma na na bini boys cu un cultuur agenda si nan ta yam'e. Nan no a enbolbi loke nan ta yama e veld na Boneiru. Net prome cu nan ta bay cu Hulanda pa firma nan ta yama bisa si bin wak nan ta bay Hulanda ke nan ta laga Ami no a bai, nan ta laga einan di ta tin un tin un grupo ku yama Aliansa Kultural, nan ta laga e promé blachi ku nan oke nos a bai firma ku na Hulanda, e no ta bon tòg. No ta bai asina ei. No ta bai asina aki, bo ta bai firma un kos, anto biblioteka, nan ta hinkando masha hopi sèn den biblioteka, den Eilandstraat mi ta tende poko dia ku nan ta bai paga diesnuebe mil dòler segun mi, ami a kere ku ta nuebe mil dòler, pero diesnuebe mil dòler pa luna. Pa biblioteka. Anto nos aki ami mi ta gusta bisa ku ei. Tambe ta doner e espasio di archivo ku nos tin. E e edifisio einan nan kaminda nos ta tene kurso tambe. Pasobra for Cuba no tin no tin moda pa pa pag'é. Pero si tin moda pa paga kasi beinti mil dòler pa luna pa un biblioteka públiko. No, pasobra e no ta, e no ta bon segun mi. Ta por ta tambe ta mira ku robes, pero ami ta haña bon. Pero biblioteka ta importante si. Si, ta importante, pero nos tambe tin un biblioteka, no lubida. Anto nos tin un biblioteka lokal, ku bukinan lokal. Bukinan ku bo ta niun kaminda mas. Nos tur sa kumpra buki tambe. Nos a paga poko di setenta dòler pa un buki ku no ta optenibel mas. Un buki tokante Pierre Loffler a skirbié tokante zumbi ku spiritu ku nan. Bo ta haña bo bisa bo por kopi'é. Pero e buki ta asina un ta bisa nan a bendé tambe setenta dòler. Na Kòrsou tin un lugá ku ta tin un señor ku ta hasi negoshi den e kònei nos a kumpr'é. Bo ta bisa si foi ku no ta tin sèn pa kumpr'é mi mes a kumpr'é. Ta un ta un problema. Pero bo ta bisa dikon? Dikon mester ta asina? Nos no ta biblioteka. Nos no ta biblioteka. Nos un biblioteka ku bukinan lokal. Nan tambe tin buki lokal, buki pa mucha ku tur eseinan. Pero e kolekshon di 6000 buki ku nos tin tokante historia, kultura, naturalesa dje islanan aki, e kolekshon grandi nan no tin e. Esei mi ke men ku biblioteka ta importante, ta pasei nos tin un biblioteka. Pasobra e ta importante. Oi, nos ta contento cu bo bin, ma nos ora ta birando tiki am. John? Sí, e. Nan ta bende ora, ora no camina keda. No bo, no sa cu bo cumpra par di ora extra. Nan ta un negocio bende ora no. Esey ta e problema, pasobra tin bia bo ta tochi cu un, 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 un topico no cu. E ta laga bo para na mitar ku gana sa sierto kos ku por ta tin tin Sí, un punto kortiku pa mi puso kaba wak. Loke bon ta ku na Boneiru a logra yega na un union entre algun fundashon i gruponan kultural na Boneiru. Anto nan ta yama e Aliansa Kultural. Bo banda dje tambe tin un frente kultural ku ami esei si ami a konsehá pa nan bin kuné un frente un frente ta zona mas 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 rebelde pa bai logra sierto kos. Ke mi aliansa kultural ei ta ei. Anto ta bin preshon riba gobièrnu. Nan por ta sigur ku lo bin preshon pasobra si no bin preshon bo no ta logra nada. Esei mi kier a bisa tòg na final. Ok. Di tur manera danki pa a a bin a wena ainda den e programa aki hoy. Nos ta contento anto nos tin di yama e oyentesnan a scucha anto danki pa a scucha pasobra no ta pa djis pa pret nos ta bin nos ta akinan tur mainta pa duna informacion. Pues esaki ta ta beko pa e siman aki oyente te otro siman cu Dios ke. Entrevista cu balboa.